Hello, good morning jotono. Nai nai di o thaichuk tamo khe bubar barkha. Haphano mo chini ya kaka songni se chini nog ganani buini se ko chini khum bo barkha. Taklai haphano chini khum aswk eri maliya. Kubului rohormani a chokam bai thangkha aboni bagwi bo aswk nukhung saka kai maliya. Oro simi thupsa wngkha, hwnkhe yang digi mang bisi bak wng thangkha. Yang bwskango khe kwchwk kwrwi kha, yam tei hai wng thangkha, taisa mano khe bwswk thaske phurudu wngkha. Nai nai di ko. Chini nogo tini bai chikon song beraina phaimani thang bai kha, aboni bagwi nok siring siring wngkha. Bai song phaimani borok hwnkhe jotono ayang moini bwsajwkni kok swngtani thang bai kha, ama babu bai jotono hwnkhe eko borok phaimani hinwi miya angno awak sokrang chana muchung bai khlai chadi khe awak sokrang tangkha. Somosteng, mangso mosteng tengwi nai borok bo chai thangkha hwnkhe tei kaisa bai ni nogo thango ta borok arono moini bwsajwkni bo kok swngnai a gana bong no gana gana ma ta khe bai song banta twlangkha hwnkhe aro khe tamo tongnai gana wngkha kwchak mo hwnkhe ma sunai suna barimo hwnkhe oro miya horo o tini phungo si tel kodom mosteng dengmano mo. Suna nanglai omo twi boni mai chabi suchinai. Hwnkhe omo hwnkhe wak bwthwi nukliya omo tei nukjakliya andar gundar wng sukha. Omo bo bai chikon baksa omo khe bottle phaimani tel wai hwnkhe hari tisumo poksa poksa hwnkhe omo hwnkhe bottle phaimani abang dang khe sirok kwrak kwrak hinwi nai bo oro bo haino ser pai phika. Hai botham tong eko oro bini waksa kwlwi bai chikon ni waksa. Babu song paitwi phai rang ri kwlwng thang khe abono ada chaya wng tongkha hinwi waksa kwlwino dud khana hinwi koro. Lik lagai nok pura tei bolong nadi. Oro biko. Bono tamo awang yesi khalaina hinwi khalaimani. Asa chajak glak chwngsa chaya mwtwi rokno. Omo hwnkhe miya ni mui, miya tok twi songmani horo. Tabuk manwi thumwi nai baksa subai nai baksa tonwi rwbai nai hinkhe nok pharnai ano kotor pharnai hai khe twima toknai ang tini twi toknai 3ta rok baijak. Omai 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 khe wak ada rwjaknai wak hinkhe bwsa bwsa bo tongo. Mairok sapigwi chadi hinwi sakha thong babu khe. Mai sapigwi ma chanai khe ani wak bo tongo. Ma nogo bo wak ada se kwrwi. Thik khe tini khe ang sam khlai bai gana. Ang nok pura legal khe omai. Ang nokni phai drop siku nokni phaimani ani kun kun kam se khlai jaya ku nokni hangrai ni awang tona thangmani subai gera nang tabuk pura. Twi bo khokjaknai. Ako tam khe chanai sari nang omono. Omono da? Mosdeng bo chanai. Mui bo chawano. Tai? Hingke kwthwng bo kisa kisa chawano. Kwthwng bo chanai? Deri deri da? Chanai chakha ta. Tonai je kisa bo. Hingke mui masing hingke ang bwrwi chawano chakhumung bai. Nono samung masi. Tam mui masing nung sinda twlangna, chwngno kwlangya da? Tong bole nongni bo. Da. Ba, nino pakuri marang kahai si. Hai khalai ya na. Hingke mo aro bo chakhe thogo se mar kheno. Chai nai bai di. Mo jeng chakhe bo thogo. Mui chakhe bo thogo. Mui chakhe to thogo. Aro bo chakhe. Kwthwng chakhe te thogo. Gom sami sai payment pore tamung bohogo. Omo ta khe khubuyo. Khubui kotor kotor ma khubuyo. Gas hamu sung. Gas ti hamu gas. Gas da ham, gas da wng tewsa. Bahai manwi. Bon bahai bai se gas hamwi ma thango. Bon bahai bai se gas wng na. Omo cha wi ma sung te da. Latrine thanga ke ba. Oh. Bo talagi sa te bisma ham di ko bini. Baba bwsa song bong parao thanaikha bini papa ni nogo thangsinai bini ama ni nok ni. Hingke aboni bagwi narik rohorna hinwi nai haino doro doro phaikha ang. Ee buma khe auto kasajak siring siring naikha te daily bamlaimani. Siring siring ta khe. Bai song phaijak borok khe bai okora song hingke ko bai ni chwrai mai chai tongo bo mai chana hingke mwrwngma tongo. Noka o se phai chai tongo chwng bai baksa achuk di hinwi charwi tongo bono bini mai colouring biryani bai khe dalgwi chai tongo bo. Hingke bo sajwk mai chaya TV rok phunukma rok bono mai chana khe mobile rok hai khe se chao. Naithok wngkha. Bokhorok misti kori sidi. Bokhorok. Ni yakung sidi. Yakung. Nwng tamo? Tamo? Tok de. Mama yang phone di, mama phone di ta. Tamo? Ses wngsinai bo tini. आज खत्म। मरने से पहले थोड़ा तो नाचो है, नाचो। Himo mistri rokni niyom phu. Borokno jesman mamwi chana hinkhe borok butharwi ma kalang thang phaikha. Takhum masa tok masa butharwi kalang thangkha. Borok thang paikha mamwi mwnwi yakwi phaisina ta borok. Hinkhe tini chwng mistri rokno mai charwnai tangwi hinmale borok je chukti namani a chukti paikha nok plaster bo ri kalang thang paikha. Hapheno nok khe paiya khusi. Hinkhe aboni bagwi bongno mai charwsinai tini. Haini bagwi chwng mamwi rok songwi nai ready khalai lai tonglaio ko ang papor bai phantok baja simi ang seri mano tai khe bebak bai bai gadung mang mamwi rok song baikha tam tam songkha naidi phunukgani khe mokha takhum bahan hinkhe o karaio hwnkha hinkhe tok bahan khulugwi se maliyo hinkhe tok bahan poultry bahan ta hinkhe. O karaio hinkhe tamo aa bai milok, omo jotono bai bai gadung mang songo ang porri se tong songwi maya. Hinkhe oro hinkhe eko dail bai phaijala bisi tobo. Hinkhe yang khe tongo salad, gajor tei sosa, lebu maliya pho bazaro lebu kwrwi hinwi sao. Hinkhe eko bogwi charwi tongo borok bai moso, moso deng, moso kelo, moso deng kwchak khe tam tam jon rok rwinai bogwi charwi tongo bongno. Hinkhe lachio hinwi bogwi ang video simi khai tongo khe bai ama gadung khe bogwi charwi tongo. Ang khe tuition pori rwinai tak se bachai phainai eko papor bai phantok baji simi khalai ri rwkha ang kunu khalai maliya tini mosola rok kisa ready khalai rwkha milok rok helaibai rwkha aswkno. Om tam ban sak sini bai sa. Bachai chwng sok paijak tabuk tabuk thana si borok. O bachai bai tini first malai ang eko bokhe dara. Tini first malai mani moini bahamjwk bachai bokhe. Chini nogo tini sa phaijak. Melissa phaijak, Melissa. Melissa, ya naisik da. Sa phaijak chini nogo. Melissa. Mo tini se nogo. Ha? Kap? Ang kle bamsa bole na phaijak da. Jara. Tong tong. Kaka, kaka. Kaka, kaka. Kaki, kaka. Kaka. Khatinai no. Tata, tata. Bahai. Ma thangsinai. Mo chaliya hantiro. Ei chadi. Ya, samno bunai no. Samno bunai. Hai hai khaidi. Hai hai. Bo tam bono. Wana. Tam jani wana jak bo hai bang. Tini khe baisong thangbai sinai. Eko bachai hinkhe lama duk jora. Narik rohornani bag twijak, ang bo thang tongo. Kwbwi bwsa hinkhe amo bai bamjak. Tongo bo bini nogo. Ang oro kono rok sai thang tongo. Lai bwrwi bai oro. Borok bo mai chai thui tongwi tika ba khe bachai chong. Sanja jora rogo. Are chini rok hai golap bini rok thasko bar tongkha chini rok bwsa bar liyo. Jotno khaijak ni hayung. Thasa chong tongma khe. Bachai sorom berai tongno phai chong. Ma beraiya balok suka. Tini se kisa free hai wngkha student phai ni bagwi hani bagwi phaio. O Sorang nwng tang khai tong? O Sorang nwng tang khai tong? Nwng tang khai tong? Sorang. Kongrai ni maise miya pura sori bo hamya aboni bagwi pakora soro bai chagra. Oro toktwi rwkha piyaj, hwnkhe swtwi som, hwnkhe chakumra bwlai, moida sakiui tei kisa rwui nai. Tawa sitra sukha o jaga o bebak moso rok yokjago, tel kodom rok yokjago, Hujak ya aboni bagwi haino thasko hujak ya kota. Omo tabuk mo serbai khe se sarapsa twi o somoi tong khe se phuna kalai sini hai khe se phuna kalai sini tawa. Sere sak sa suku. Toktwi baja serjago. Thasko suya haino kisa suinai se sero oro ma hwnkhe ba. Baksa kari kha, baksa serwi tongkho, tei kisa tongkho khe. First bite, ani bwsaini bagwi. Chari naigena to thokjak abo. Chai naidi kaisa. Andra gundra nok, nok light jela dugar sajak. Thoka. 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 Gwtam nwng chakum chakum chaya sala. Asa oste oste khe chai tong sala. Sula bukhuk srang ya. Mane chai pan bukhuk srang ma tong sinai kha. Ni sujai yak. Kisa suturui simi chadrok. O kor din nogo odi phaikhe bwlang khe mui bo thokni mui mang mangso mang songjak wngkha. Naisai mansukliya ang. Ang bisi mangso rok thokni mui rok chaimaya. Hwnkhe tini teibo lata chakha, tini teibo chai manliya, kaisa phano chai manliya. Borok hai chai doha tabuk sauce mo, sauce kisa lukhlaina kha ro. O mix pickle achar hwnkhe ani favorite, ang mar khe thokjago o achar no. Mai cha phuru o achar no ma chakha hwnkhe ang aswk khe mai thokjago, pura mai dek thaisa pari chai mano. Mo ayang nokni kwkhwi rok hwnmani hwnkhe ang mo kwchangma jora o hwnkhe chai maya, swtwi problem wngo, koloma jora khe chai mano, aswk khe thogo, aswk khe thogo. Khe tabuk bora bai khe eko kaisa nai nakha, mo thaichuk kwthwng bwlap bwlap sa manwi rwkha. Khe mano tabuk bora bai khe phulwi chai sinai, yummy yummy hinwi nai. Nani bwswk kaham wng tong colour rok. Hello, tei kaham jotono. Abono ani bagwi hamya. Tei hwnkhe mala ani kongrai aswk barikha, tei oro kulum bising bising wngjak, mamui thokya, chaimaya, ani hoi hoi lengjak. Hwnkhe video rwjaya tongmang tongmang tongmang, ani watch time komi thangkha, ani watch time 3000 wngjak, tei 1000 khe 4000 wngnani, 4000 wngkhe nangkha ta. Abo se video rwjaya tongmang tongmang komite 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 2000 o sopaikha, teisa khe 1000 o sopainaikha. Aswk khe video rwjaya tongkha, amtwi hai wngwi thango hwnkhe. Ta khe daily rwsinai hinwi bagwi tongo. Somoi se maya ani video khaibo edit khainani time maya. Edit khainani je video khainani jotono saimano. Edit khainani koi ghonta nang, 2 ghonta rok bai kunu edit khaimaya ang saimano. Abo video bara sorok khe khaimano. Kolok kolok khe khaimaya kaham khe. Hwnkhe video logi kisa voice record rok khairina nang hwnkhe to maya maya. Nok rok borok phaijak rok hwnkhe to teibo kisa misa kok salaio hai khe tei maya. Mi edit khaina bai khe kaisa room alka nango, abo joto editor ni bagwi nango. Hwnkhe ani tante hai rok kwrwi hwnkhe ba hwnkhe tini hwnkhe kisa siring siring kha video edit rok vlog rok kisa kaham khe khaigena hai tongma ani sori se hamya haino kisa kwrwi tabuk thusima tongo ang tabuk edit khaigrana tongrana tabuk. Tata. Tini khe chwng niramis wngkha sinai. O jaga o green phulkopi, green phulkopi, tomato, alu, tei kaisa khe bean khalainai, jeera powder kisa, hwnkhe dhoina powder kisa. Yang hwnkhe piyaj, pasphuron tei moso kwthang. Songnai khe bwsai. Video khainai khe bihik. Mo waisa abo khlaina kha, sido khaina kha ta, ek siti bajiraina kha ta oro. Ek siti pungrwi kariwi, twi khibiwi, tabo thok rwsinai. Yellow, yellow. Rima. Mosdeng chanai tini. Khamkha kwkha jat mosdeng chanai tabuk. Sab sab muchung phaibaidi. Video se khaigena. Video khlainai to. Video khainai khe khaidi. Kum baikha, lugar to. Video. Brinju, brinju. Abo swngno sini khe tabuk. Binju. Abo ni thang khe. Binju. Abo swngra o. Minju. Ye he desi meri. Thani taoni chwla bai thani ko. Chini dalim bubar le baro thaiya balokjak se mo markhe haikhe mang bubar se baro bwthai thaiya. Tamo khe thai rwbai sabai di je saimanai rok tamo bithi rok rwbai. Okora rok khe.